Tŭt, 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 tŭt. Dŏ tơdơi anai ƀuh ƀô̆. Kơ dêh arăng anai. Lip dêh arăng. Ơ, čăt đơi, ơ, čăt đơi. Čơ anai, čuan tui đèn đỏ đi rồi. Kơ yan kơ anai, čar mơ̆ lah. Brua, ƀu tih. Mơ̆ng sang Tơtŭt, glaĭ mơ̆ng sang Sơ anai. Sang Čơ anai, sang Wơ anai. Hla tu ñu rŭt kơ huang. Ră tih, đơi đơi. Go, go, go. Nă. Nă, ngăm anai nă. Rơi, ƀu tih soh. Đơi, đơi, đơi. Kruh pơ sang. Wah. Rơi, ƀu tih čan dơ̆ng. Mlăm dơ̆ng. Năng ƀu tih đăp dơ̆ng. Ơ, ƀu nao tŏ yơh anai, hŏ ta. Tŏng rơsa anai. Čen hing rai. Čơ, plai, čen hing. Tơtŭt. Nah, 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 nah. Ơ, plai, hello, plai. Raining today. Raining today. Yes, raining. You cold? No cold? Too hot. Ui, ñal đơi. Djă kruh sang yơh. Dŏ 2 minute kruh sang yơh. Anai, ăt anai. Ču, rŭt, ču, ču. Ču, rŭt, ču, ču. Ču, rŭt, ču, ču. Ơ, đah lah. Tŭk wa mâo anai, mâo anai pui yơh. Mă nă, dêh yang kơ đuaĭ đah anai mă. Mă nă čơ, kruh sang yơh. Soh soh atŭt wă. Čar anai mĭn. Năng rup ñu ră, rup ñu tơ soh, hơtu anai. Mă nă, yă mă nă. Čar anai, soh hă. Mă mĭn ta, ao mlŏk ñu, ao mlŏk pal ñu nô đơi. Mă buh ôh. Ao ñu. Mă nă, nă, nă. Pŏk ah, pŏk măng ah. Truh yơh, đah anŏ, truh sang yơh rŏ. Kŏng tơ tŭt đuaĭ nao hlâo rŏ. Čăt ngă djai. Čăt ơi. Ring năng năng năng. Nă. Ôprơ rŏ. Ƀĕ, ƀĕ, ƀĕ. Mama čang ki doll. Sui doll hă? Pơm hŏ tơt ôh yơh. Ki doll, mama čang ki doll. Mama čang ki doll. Čang gơ̆ anai, čang anai. Ki, nao sang ră ki. Lăp tŭk anai, kơt kĕ, prăk. No, no, money. No, money. Money, money, money. Nuk lagi. Yơh nă. Wah, hai lah anŭn mơ̆n đa ñu đa. Yŭt hlak yŭt lah. Ră, ñăl, ñăl ră. Kleh, kleh, hlŏk ñu ră. Ngă ning nang, nang ră ang lăt blăt mơ̆ng klai anŭn nè. Đŭng anŭn, ră lăt blăt ñu anŭn ră. Hai lah anai, hai anai. Tơi đuaĭ đơ̆ng. Čô sa đĕ čô yit anai. Ră, anŭn lah. Yit ƀă plŏk dơ̆ng anŭn nè. Yit năng dua gih lah hai, lah hai. Mai ha. Tơi hai ha. Mai phŭt ñu dih anŭn. Tơi nuč ñu anŭn thâo yit nè.